Abenegihugu nibo bitorera ababaserukira n'ababarongora. Mu ijambo ry'Imana niho dusanga ko igihe abenegihugu bisabira ko bakwiye kurongorwa n'umwami, Imana yabwiye Samuweli iturumviriza ijwi ry'igihugu mu byo kizokubwira byose. Aha dukuramwo itegeko ryo kubaha ibyo abenegihugu bavuze. Amatora twofata ko ari umukino wo gutora, si umukino wo gutebanwa, kuko uwutowe agumana n'abenegihugu bose n'abo bahiganwe barimwo. Muri urwo rukino abahagarariye amatora barakina, ndetse n'abatorwa nabo nyene barakina. Birakenewe naho nyene ko dutegera kumwe uwo mukino kugira umukino wo gutebanwa ugende neza. Harakenewe umuhagarikizi w'urukino atahengamiye, ni ukuvuga umuhagarikizi adakina ahubwo ahagarariye urukino. None ko mu rukino rwo gutora Umurundi atora kandi agatora umuntu canke umugambwe umwe rudende, yoreka kuba ahengamye gute?